Despite the pressing need to tackle the energy challenge, the world is still stuck in taking a resolute action. Today, we are contributing to medium-term natural changes with a deadly cocktail of greenhouse effect and plundering of ecosystems. On the other hand, access to energy is imperative to eradicate global poverty. Africa is a crucial player to tackle the world energy challenge since major global energy climate and sustainable goals depend strongly on the future of this region. Energy demand in Africa is expected to rise of 50% by 2040 according to the International Energy Agency as a result of economic and population growth. Although African greenhouse gas emissions could share around 5% of global emissions at 2040, major impacts from climate change could affect this vulnerable region with extreme weather events and major socio-economic disruptions. Finally, the achievement of 2030 Sustainable Development Goals will depend on how the access to affordable reliable, sustainable and modern energy will be provided in Africa. Beyond these challenges, energy can be a game changer to promote sustainable development in Africa. In particular, northern Africa has a key role because of its overlooking position on Europe, its historical tradition in the energy field, for example in the oil and gas sector. E the huge potential in renewable energy sources. Energy is strategic for the future of Europe that aims to achieve secure, competitive, and sustainable energy. According to Eurostat, between 2017 and 2018, the share of annual imported natural gas grew from 74.4% to 77.9%. with russian gas playing the prominent role accounting for about 47% of the imports followed by norway with about 30% and north africa with around 12% the latter region is connected to southern europe through four corridors commissioned between 1983 and 2010 with an overall capacity of 71.2 billion cubic meters per year About um, 67% of this capacity is connected to the European system through the Italian natural gas transmission system, which is reached by the Trans-Mediterranean Pipeline and the Green Stream Pipeline in Sicily. In 2040, Europe will still import around 50% of total energy demand. Per capita energy demand in MENA countries has increased in the last 10 years by around 40%. However, it remains still at very low levels, especially for the situation in rural areas. While the average per capita energy consumption in Europe is 3.1 tons per oil equivalent, in Morocco it is 0.6 TOE, In Egypt and Tunisia, it is 1 TOE, in Algeria, it is 1.4 TOE, while in Libya, it is 2.7 TOE. What is more, the energy intensity is also to be considered, expressing the capability to generate economic growth by the use of energy. In Europe it is possible to generate 1000 US dollar of gross domestic product with 0.1 tons of oil equivalent of used energy in economy. That is 2 times more than Morocco, 3 times more than in Tunisia and Egypt, 4 times than Algeria and 5 times than Libya. Renewables still play a minor role in northern African countries, with 1% of share of low carbon sources in power generation in Algeria, 3% in Tunisia, 8% in Egypt, and 18% in Morocco. Power generation from low carbon sources is negligible in Libya, according to the data of the International Energy Agency at 2018. As a result of the efficiency and fuel mix, the carbon intensity of the economy is high, with Libya producing 1 US dollar of gross domestic product with 1.2 kg of carbon dioxide equivalent, Algeria 0.8, Tunisia 0.6, and Egypt 0.6, Morocco 0.5. Europe, for comparison, has a carbon intensity of 0.2 kg of carbon dioxide per US dollar. These numbers easily suggest that this situation will soon change as shown by the policy commitment of northern african countries and increasing investments in energy transition in 2015 investments in energy sector in africa amounted to around 35 billion dollars with more than 15% in northern african countries however europe contributed only to a minor fraction of the total investment according to the international energy agency renewable energy capacity will increase by almost 60% in meena region increasing from 26 gigawatt in 2016 to over 40 gigawatt by 2022 Other estimates indicate the renewable capacity will double to 2022. Morocco's capacity is expected to grow by 2.8 gigawatt in 2022 to share 33% of total electricity generation by using renewable energy sources. Egypt's renewable capacity is expected to grow by 1.6 gigawatt over 2017 2022, led by onshore wind, solar photovoltaic, and concentrati concentrating solar power. Tunisia and Libya have plans to achieve 30% of renewable power generation in 2030. Mutual cooperation between Africa and Europe in the field of energy is a big opportunity to share know how and resources. razvijati trge in usklajevati politike, da bi se soočili z energetsko izzivom skupaj.